Selamat malam. Nama saya Ibu Sugiyarti. Maaf sebelumnya bila kata-kata saya yang saya omongkan apa adanya saja, tidak bisa. Anak saya sendiri dan cucu saya kemujizatan berkat fitologi. Pertama saya kan waktu itu kena COVID, opname 12 hari. Tapi dalam 12 hari itu sebelumnya masih positif tapi sudah tidak menular. Waktu itu mau pulang dikabari kalau suami saya itu seseknya sudah, sebetulnya memang suami saya itu merokok berat, umur 18 sampai 78 merokok sampai dilubangi pernapasan dari sini. Saya masih untung, masih diberi waktu 3 tahun. Terus setelah itu kan dibatalkan, tidak bisa, sudah dilepas semua yang air di itu. Oh iya, terima kasih. Itu dilepas. Terus kabaran dari, kan sudah di Pasuruan dibawa, soalnya sebetulnya suamiku tidak COVID. Saya yang kena COVID, dibawa ke anaknya ke Pasuruan. Terus selanjutnya meninggal dunia waktu saya mau keluar. Terus terpaksa sudah keluar, saya kasihan dan dengan yang banyak yang antri yang di luar itu. Iya, saya mau keluar. Anak saya jangan, Ma. Sudah tak izinkan. Papa hari ini dikubur secara COVID. Enggak apa-apa, nak. Lebih cepat lebih baik secara COVID. Terus selanjutnya itu sudah berlalu. Saya kan setelah COVID kan tetap masih batuk. Saya itu tidak sembuh sama sekali. Terus akhirnya anak saya kandung itu punya teman. Terus temannya itu kakaknya, istrinya itu Sulastri terapi di Sepanjang, bilang malam-malam dari kantor, Mama mau ikut alternatif untuk menghilangkan batuk, tapi dengan tidur tenang dan HP aja diletakkan di sini dengan anak saya. Mama tidur tenang aja, saya tidur. Selama tidur 1 jam itu tidak tahu, saking tertidur sungguhan dibanguni tangan anak saya itu sudah membawa air hangat, minum aja, terus minum. Sebelumnya itu badan itu seperti kayak dipukuli gitu. Setelah minum, terus saya ini ke anak saya, loh, Mama kok rasanya kok enggak sakit ya nak ya, rasanya sehat. Sebelum itu batuk terus, selanjutnya detik itu sampai selanjutnya tidak batuk. Ya itulah, akhirnya saya ngikuti terapi Ibu Sulastri Group di terapi Sulastri di Sepanjang sampai sekarang. Terus itulah kemujizatan keistimewaan ikut longitudologi ini. Terus selanjutnya 2 cucu saya itu kejatuhan oksigen yang paling besar itu. Cucu saya kan umur 5 tahun. Ya tabung itu setelah untuk bakungnya itu atau engkongnya itu kan diletakkan di luar tapi tidak ditidurkan. Terus anak saya gini, jangan pegang nak, nanti jatuh. Oh ya, sudah diingatkan adik saya, tidurkan aja. Kan saya aja nanti tak bilang anak-anak, tapi tetap tidak ditidurkan anak-anak aja nanti. Kan waktu itu kurang lebih pukul 5 sore, pokoknya listrik itu kok berbau kebakaran. Saya telepon anak saya, aku tidak datang, sebelum pulang kerja datang. Lah itu saya kira cucu saya itu masuk di dalam dengan kakaknya. Saya nyapu ngadep sini, tabungnya di sini. Anak saya di bawah, cucu saya di bawah tabung, saya itu tuh pas di perut sini. Aduh, saya ngambil
ini loh kepalanya saja tidak bergerak. Terus itu saya ngomong, tariin Aksel, tariin kaki. Dia nangis. Ya keputusan Tuhan lagi, entah kok bisa keluar kakinya. Kan otomatis kan anak cucu saya di muka ini ada tabung. Saya ngangkat cucu saya tidak kuat. Tapi ya karena sudah semangat saya sudah tidak terasa, pokoknya tak angkat kena, tapi saya tidak bisa berdiri. Kaki saya itu rasanya kayak lemes, tidak bisa berdiri, tidak berdiri. Itu saya teriak-teriak nangis, tapi tidak ada tetangga, kan saya jarang di tetangga. Saya masuk gendong antara 5 meter ke kamarnya cucu saya, tapi saya tidak gendong dengan normal, saya dengan terbungkuk-bungkuk saya tidur. Dia itu anak itu memejamkan mata. Terus sebentar lagi orang tuanya anak saya dan mantu saya datang. Saya bilang gini, anak kamu tadi kejatuhan tabung tadi nak. Di mana? Di dalam. Dia tetap miring memejamkan mata. Saya ini sudah tidak ada, semoga tidak ada kekuatan sama sekali, tidak ada melayang. Tak bawa ke rumah sakit ya mata tes no, tak lihat no. Jam 5 kurang lebih ke rumah sakit. Saya tidak kabaran ya, dia tidak ngomong ngabar saya takutnya hati saya terlalu kecil. Kok tanya, ya apa saya itu sudah hilang tak? Hidup ini kayak sudah tidak ada. Terus kurang lebih pukul 9 malam, tidak sampai sih, ya 7-8. Aksel sudah saya periksakan, di CT scan itu sudah otaknya tidak apa-apa tapi memar. Dan namanya memar orang tua saya kira ya remuk di dalam gitu. Ternyata terus ditunjukkan di WA, ini Aksel kok tetap loh, kok gak apa-apa, kok tidur, kok dia tetap melungker. Yang setelah makan minum obat. Oh ya nak, tidak usah pulang, selesaikan dulu anakmu sampai sembuh. Ternyata pukul 9 itu setelah itu datang dengan gendongnya papanya di pundak ini, masuk kamar. Terus saya sudah tidur ke kamar saya. Seumur-umur cucu saya tidak pernah tidur dengan saya sampai umur 5 tahun. Waktu pukul 6 pagi saya membalikkan badan, kok cucu saya di belakang saya. Mak, pusing. Sudah kita sudah tidak bisa apa-apa. Sudah, diam aja. Akhirnya turun di bawah lantai tidur lagi. Memejamkan kantang. Akhirnya masuk ke kamar. Aduh, saya tidak pernah, mana mak yang sakit, saya tidak mau. Kalau ini saya tidak mau, sudah tak lihat aja. Satu hari itu, waktu itu nggak apa-apa, tak tinggal kerja. Itu masih sakit. Kedua harinya saya tanya ya dengan Bu Sulastri yang di sepanjang terapi, Bu, cucu saya kejatuhan itu, kejatuhan tabung yang 2. Bagaimana cucunya? Ya enggak apa-apa katanya dokter, hanya saja memar aja. Setelah itu ini aja minta fotonya dan namanya di terapi. Saya langsung di terapi. Anak saya kan memang itu rodok berset. Nak di terapi ya nak ya, saya cepat sembuh ya. Iya mak, di terapi. Saya terapi ada pun saya letakkan pokoknya saya terapi 1 hari diem. 2 hari sudah rodok enggak mau, 3 hari tidak mau sama sekali. Terus akhirnya saya lihat, saya tidak pernah menanyai sakit yang mana, tidak, saya tidak mengulang sakit penderitaan. Saya ini kecil hati saya. Terus bermain dengan kakaknya, oh biasa. Keempat sudah lari, jangan lari nak jatuh. Terus lanjutnya 4 hari atau 5 hari matanya tuh seperti kayak memar, kayak biru, ada merahnya kayak darah diem. Saya tanyakan Bu Sulastri lagi terapi, oh enggak apa-apa kok lama-lama. Ya sekali lagi kemujizatan itu histologi itu, akhirnya anak saya, cucu saya itu sudah, kok tak lihat itu, saya enggak pernah nanya sama sekali sampai sekarang. Ya kebesaran Tuhan.
dia sehat walafiat. Terus ya, terima kasih. Terus selanjutnya tetap saya terapi. Terus anak saya yang di tempat kantor mama mau ikut, ada di Surabaya. Oh ya nak, mama ikut, sudah tak daftarkan, ya ikut di sini. Maka dari itu secara tidak panjang lebar saya mengucapkan beribu terima kasih kepada Longitude Teologi, dan semoga Longitude tetap jaya selamanya.